Atención Miami, este jueves, el pronóstico del tiempo anuncia un cambio drástico. Se espera una probabilidad de lluvia del 99% durante el día, lo que sugiere un evento meteorológico significativo. Las ráfagas de viento alcanzarán los 22 km por hora y la nubosidad cubrirá el 98% del cielo. Se recomienda a los residentes tomar precauciones y ajustar sus planes, ya que las condiciones no serán favorables para actividades al aire libre. Síguenos para más información.